hitung di antara kilometer dan dekameter ada AM singkatan dari antara dekameter dan desimeter ada M singkatan dari meter. Antara meter dan sentimeter ada singkatan dari desi. Antara desimeter dan milimeter ada singkatan dari
Oke, tulis lagi ya, cara tulis lagi. 15001. Sekarang tadi kan turun. Sekarang kalau naik mulai dikurangi ya, biar langsung. 200 cm berapa? Nanti kalau sudah dikerjakan di situ ditulis di sini. Siapa